Felly, I ddechrau, mae angen darn sydd yn edrych fel hyn arno ni. So, edrych tipyn bach fel podium. A be ni eisiau gwneud wedyn yw I roi hynna ar darn gwastad fel yna. A llenwi y dau bwlch yma gyda darn gwastad o ddau fel yna. Gwara? Wedyn mae hynna yn mynd I eistedd reit yng nghanol bloc sgwar 6x6. So mae fe'n mynd I edrych fel yna. Wedyn, be ni moyn yw blocs o 4 sengl sydd yn mynd yng nghanol yr ochrau. Er mwyn gadw bwlch o 1 bob gornel. Fel yna. Wedyn, ni'n mynd I cael 3 bloc ddu, ti'n gwybod y rai cylch fel yna, a maen nhw'n mynd I mynd yn 3 o'r corneli. Wedyn, yn y 4 ddyn, bych ymlaen yw bloc o 3 sy'n edrych fel yna, a mae fe'n mynd I eistedd, so wynebu allan fel yna. A wedyn bych ymlaen I gorffen y darn yma yw 4 tail fel yna. Os chi'n mynd o holl ffordd rownd, jyst I orchuddio fe, mae'n mynd I edrych fel yna. Wedyn ar ôl chi'n gwneud hynna, mae gennych chi cael cylch maw sydd yn mynd I eistedd ar ben fyna. A wedyn chi moyn cylch bach coch sydd yn mynd I eistedd ar ben. So wedyn dyna un darn chi wedi wneud. Gyda'r darn yma, be chi'n edrych I eistedd arno fe yw darn bach du fel yna. Mae'r darn lan mynd I eistedd ar y tu fewn. Wedyn chi moyn darn llwyd fel yna sydd yn mynd I clipio mewn fel yna, wynebu tuag at. Wedyn ni'n mynd I roi darn fel hyn sydd fath o cynffon yn y Fideo Lego sydd I greu pug. Mae hwnna yn mynd I eistedd wynebu mewn eto. Dyma'r fath o nozzle maen nhw'n cael sydd yn cyffwrdd y vinyl, a mae hwnna yn mynd fel yna ar ongl, felly mae'n cyffwrdd. Wedyn gyda'r darn olaf, ni'n mynd I edrych am cylch gwastad 4 hyd, a wedyn rhoi sgwar brown yng nghanol gwastad. Wedyn be ni moyn yw 4 darn sydd yn edrych fel hyn. Bys fe'n neud y chwarter cylch, ond ni ddim yn mynd I roi nhw mewn siop cylch. Be ni'n mynd I wneud yw roi nhw fel yna yn wynebu allan. So os fi'n neud y gweddill yna I ddangos chi. Un fel yna. Un fel yna. A wedyn. Un fel yna. So mae'n mynd I edrych fel hyn. Gyda chi. Wedyn ar ben hynny, ni'n mynd I roi un trwchus fel yna. Wedyn un llai trwchus fel yna. A be ni'n mynd I wneud wedyn yw gysylltu hynna fan'na. A wedyn dyna chi. Gyda ni chwaraewr cerddoriaeth. Fan'na. Dangos I chi.